Oke. Mui kessú no hoim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu, añár nam óilde Muhammad Ayub, Burmese Rohingya Community of Georgia ttu, Amerikattu hoijje, Amerikattu hoijje. Toi añára ehón kuróttu aijja last day, ebbe time fúrai giyói, mosjidor mazé fúrai fúrai agottú añára neli, agi giyói añára tiyar fúrai darai fúrai diya Allah boiyóre. Toi añára tin zon aijja bútore geilam, mane chance failam aijja zaibolla. Toi añára bútore tohón aiyér de. Tiyar babote mane kessú añárar bái Abul Kalame, ibá Sweden ottú aiccé de, ibá kessú hoibó, baade yá baade añárar bái Iliyas, ibá táke de, ibá kessú hoibó. Toi fore cúru mare Iliyas, Abul Kalam bái. Toi one kessú hoó, mane tuñí ehón saiyóre aiyór, ki óiye de, kene óiye de, ki kessú hoó. Bismillahirrahmanirrahim. Zetukkún añárar bái boin, zetukkún salam. Toi añára aijja asé, kurór bútore ahéri session or mazé gelam. Zin babar torfóttu zin asé, ukil asé, yáni asamir torfóttu iriya. Hítara de asé, hítarar point ókkol zin bibinno añárar, ki nam hoó, zin numaindagi gorér Gambia, ki ki hoó, híinor uore asé point ókkol nelaiyóre, cis ókkol aniyóre dehár, judge ókkolore hoór, iín, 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 folana point, folana point, folana nukta ibá, ibá óile endilla óibo, ibá óile endilla óibo. Te iínor mazé asé beci boring. Te hono ekká de endilla hono hás de asé, ítara position loi faribó de, dehá no zar, incállah, insaf añárar hók mazé óibo. Te beggúne dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añára to goto hailla foóru bútore zai no fari, zai no fari de no, no zai, añára to baáre program accíl, baáre zimmadari accíl, hísabe añára no zai dibo. Te bútore hono kessú gorí fari de no, mane just watching hísabe zai añára sai fari eddur. Te aijja alhamdulillah añára to aijja baáre hono protest no accíl, añára to hono program no accíl, hísabe añára bútore goil dilam. Toi goil dide héçe añára aijja mani ziyán niki Bormar torfóttun de asé defense or mazé hotá hoiyé, héçe first de asé, ítarattú duwá ukil, uggwáre to onora beggúne sino, William Schabas. Toi yar agor uggwá híte ze niki, ze foila niki ze defense or mazé hotá hoiyé de, iyo, Gambiyare de asé, elzam ki lagaiye, yián hoilé sirif OIC r support loiyaré, OIC r fund loiyaré, ítara de asé mamela goijjé de. Foila Gambiya de asé, goto hailla bibinno sula OIC r honókkan support añárar uore nai yián hoiyé, ítara de asé point out gorí de asé, OIC r through loiyaré ítara file goijjé de, yián uore ekkán blame goijjé. Toi yián óite fare, yián de asé hono añárar case loiyaré concern no goré. Añárar case loi concern goré de ekkán dece arekkán decere goijjé de yián. Toi mani ítara hoitó sar de Gambiya loiyaré de asé Borma loi hono concern no goré, dec loiyaré, giya loi. OIC r through loiyaré Gambiya file goijjé de, Gambiya de asé mamela goijjé de yián de asé, yián acceptable no, yiánore deny goríbolla sar de, héndilla ekkán tarar moksod iriya. Mogor de asé alhamdulillah, mogor tara yián hoi no fare de, William Schabas e hotá yián hoi no fare de, Rohingyare zulum no gore, Rohingyare no mare, no dore, hotá yián hoi no fare. Ítara kessú de asé, IOC r de asé, article or 8 ar de 9 or uore kessú point note goríyaré, Schabas e de asé kessú hotá hoiyé. Toi hé dur yiánor mazé de asé tara mani defense eddur gorer de iriya. Tóile baki bad baki incállah añára ziyán niki Rohingya ókkole acá gorí táki incállah yiánor mazé Allah taala hámaká faisala dibo buli acá ummid gorí. Kiyá hoilé añí barbar hoi, duniyar mazé oinno kafer ókkole plan gore, Allaye plan gore, mogor Allah hoó de íba best planner, Allar toro planner ar honi kiyé nai. Tóile kafer ókkole zeto plan goribo gorok, incállah Allar plan ottu uore zai no faribo. Allah añárar sáte asé, añára mozlum, añárattu zulum hoiye, añára cóhid óiye masum ókkol, tarar bisar incállah añára fai zaiyum, mogor añárattu ekka sobor gora foribo, añárattu ekkán de asé, yiánor mazé dua gora foribo, Allattu maga foribo, añárattu ekkán time lagibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya zindabad. Assalamu alaikum. Añár torfóttu añárar BRCG team ore házar házar salam o dua. Toi onorár support or zoriya mani Allah mani añáre eçe anaiye. Toi hámicá onorár support BRC mare diba buli acá gorí. Toi añí incállah mani beci der nai, bade añára hára neli razi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thank you.